Dayo ya po mapupusing mo munang dake, kaya katamo ya pong pakarandaman, ingari ning Parnaso, King Ibienang Malagong Poesiya, kaya katamo, Mr. Renato Bonus Alzadon. Palakpakan tayo po. Hortelano. Tahimik na itingiyato, mituklip na ing labanan, mitok nang naing paglunos, istoryara ding pataan. Ding bayaning pepay matiking parang ning lamutakan, detang ipiyasang susuko, tinanggap lang kamatayan. Ebalaing mitimbang lalibutad ning kaparangan, itiking uli ning balen, at king labwat tamong tipuan. Mayani lang menuntun king bakas ng Bonifacio, ing likwa ng Piling Rizal, makatimamdang pepalto, king uli ning Pilipinas, e bala nung mga laso, tinanggap lang kamatayan, Antimowi Heso Kristo. Huling itang dayang linsutjing matning migpatilo, menalamsik, meging api, mekamate karingutyo. Tapos dating makalihim mabayaning etabalo, sasabihan dangili nagiking parang ning labo-labo, nino kaya iti palet? Hanakiat dayang kalulo, talalining liling landas, sundalos neniting iyato, timbulaning malulumod kuyap na niyang makanono, sulinening pamibata, ing maluukang Hortelano. Hortelano yang kalasag ning mabilog amarangle, ing ibiyasang mitakutam dul-dul kildap emangimi, marurunot iya katawan, bagal, puyat, alananti, ing dektar ning kasakitan, inukok ng mawiwili. Uling king tawas ng kanwan sinlagi ing gintong tune, ing korona na ning balen, ligaya na ning tagumpe. Alang martir at bayani, alang bansang mga tatag, alang makwaltang manipos kiting mabilog alabuad, magsalbading metoya tumalasoy at madakurak, nung wala ng Hortelanong magtampiso walang gulat. Hiniyaw ko mangging lahing daya na ning Pilipinas, ting petagan at tagumpe, utang karing sa wipalan. Ikaskepo. Saludo, geng mo.